Bolai paikha pong mai. Mai bolai paikha. Hello guys, phung kaham norok jotono haino hai lamsugo ani teisa kwtal vlog o. Tei eko tini mai bonai chini nogo, aboni bagwi tabuk mai chana thangkhe vlog start khaio ang. Hingkhe mai chabai khe matwrwno ang chara phui rwnai, mai bo bolnai kisa. Hingkhe norok bai bo share khaina hinwi tabuk vlog start khaikha. Norok kisa choya karwi naidi. Hingkhe tini hingkhe ang mulai kwran, buchuk bubar kwran, lubia kwran khai laksu khaijak ta siping rwui. Hingkhe tei abo hingkhe phantok bai jhinga songjak, hingkhe abo khe kangorong songjak. Omo bai mai chana ang tini eko. Hingkhe mai chagana, mai chabai norokno share khainai, mai bolnai tini khai. Hingkhe kha khana khanaya norok khorang saimaya, hingkhe tamo khe machine khorang ni bagwi kaham khe wngkuya ta khorang budi glak. Ani mai khlai. Sudo. Kana sudo. Boman dise. Boman no dise kana. Rugi to rugi. Kamu coba. Buchuk. Mai chabai kha tabuk hingkai shirt kaisa chumui rong. Ani bwsani shirt nai de. Rong ni kam khaimani shirt obo chumui. Obo chumui kam khainai. Ta khai jana. Bo khnai khainanai. Ready wng bai kha, tabuk khai mai bolnani thangana. Iko, bo khai bike kaui Anando khai thango, ang khe mai ma bolnai. Gai tho, khetorok. Toi de hin? Bolai tongo iko. Chara phuilai tongo, hinkhe ang bo phuio kisa rest khaikha, ang khe tabuk kisa video chagwi narwkha ta hinkhe oro twi mai bolna bagwi pack khaiwi chara phui ma parwklaikha, hinkhe obo toi songni chara khibi paimani ta chini kheto o, hinkhe obo tor tori phui chwngbo phui rwkha ta, hinkhe borok bo chini no phui rwnai ta chwng bolna phuru, hinkhe aboni bagwi taratari chwng phuilaikha, hinkhe er pore khe tabuk wngkha. Obono norbai side khe pack khainai o jaga chwng mai bolnai. Hwnkhe pack wngkha tei kaisa jaga chini bolna bagwi tabuk khe phui tonglaio. Hwnkhe mai bolte tei watwi phairwkha hwnkhe tabuk nogo carry bag thumna bagwi phaijak. Hwnkhe sati twlang thangano chara mai bol phuru phunuk sinai chara phuibai kota yakrok sitra. Tamo mang yago. Chara phuimani hwnkhe tabuk mai bolbai gana. O, chara phuibai gana, chara phuibai norokno watwi rok thaka hwnkhe mai bolmani nuk phunuknai. Ko bui bolai tongo iko. Mai bolai tongo hwnkhe ang khe nogo phaijak ta. Hwnkhe watwi kisa komi gathung. Hwnkhe komi baikha hwnkhe wngkonai. Hwnkhe naidi mai bolai tongo, bachwi songrok bai songrok joto mai bolai tongo, hwnkhe bachwi obo khai bai umrok khai pirok toirok kakirok tongo joto, hwnkhe bolai tongo borok, hwnkhe ang bo bolwi chubagana hinwi ongkhorkha to watwi bo sarikha hinwi, hwnkhe chara bo phuina selekha hinwi ang tabuk mai se bolsinai, hwnkhe bolgana taklaini waisa phano bolyakho, chini bolya khe tei kun jaga ma bolglak hwnkhe ba, hwnkhe. Ani bwsa chikon hwnkhe ang kun jaga bolyakho ta mai. Hwnkhe aboni bagwi chini oro simno bolwi narwk se ano ang kisa rwbo rwngya wng tongkha hinwi norok comment sadi ang mai bolna da rwng rwngya kisa comment o sadi hwnkhe tei norok sabo sabo mai bolna rwng kisa comment o sadi obo hwnkhe. Aram, mai bolnani aram da nang nangya kisa comment khe sadi sab sabo aram nangjak. Hwnkhe tabuk nai tongdi norok choya karwi. Bol bai kha eko naidi, hwnkhe obo khe je chara khibima jaga chwng chara phibaimani obo pack khaiwi ordek bol kha ta chwng, hwnkhe kwsalaikha. Tabuk khe kwsalaisinai ta, ordek bol bai kha mai chalainani, mai o khwilai sukha hwnkhe. O leng sukha bokhorok sasukha satung tungo, satung tungya phano watwi kisa sika hwnkhe satung kisa manjakha. Hwnkhe khaya balukha bwla hwnkhe oni bagwi bokhorok tabuk kai kisa sai tongkha. Mairok chabaikha, twirok tukui phaikha mai bol bai ta hwnkhe. Tabuk hwnkhe kisa rest khainai, rest khai tei bisa ongkhor manai ani bwsa nainai tongkhai to ongkhornai, nainai kwrwi hwnkhe ongkhor manglak. Asta ani bwsani khunjuni rok choi thangkha, ang kisa bono berai riwi mane kam khaimani ta khunjuni rok mochoi parkha, ani Godrej rok lok subai lai parkha ses, chwrai rok joto ses khe parkha manwi rok. Eko tei aswk se tong sio. Tin toma chikon chikon. Tei uro kisa ordek tongo chwng bol bai bara. Dibor wngkha hinwi mairok o khwilaikha hinwi kwsalaikha ta. Hwnkhe aswkno. Tabuk mai alaikha hwnkhe naithothok wngsinai. Obo bol bai kha hwnkhe joto full wngsinai mai. Ani bwsakai je beraimani berai tabuk khe thujak. Hwnkhe ang bo kisa rest khainai. Paina naikha tabuk khe ses paisinai tei kisa. Bolai paikha pong mai no. Mai bolai paikha. Adi.